Phung kaham jotono no, haino lamsok phiro ani kwtal vlog o. Muya salnai tongo cooker o. Tini no first time mo hai khe bahai wng naigrana. Ani video no phunai si paithak jora nai tongdi. Bwta bahanok tamo tonglai naisidi ko. Chwng agi chwrai phuru hwnkhe omo hai kheno thwnglaio, somoi walaio, hasi khusi tonglaio. Haiphano tor thangkha hwnkhe baksa baksa o maya rok kwrwi da jotono pogwi thangbaio. Sik se malaya wnglaio baksa baksa khe. Hwnkhe borok to bahai tangthung, Kaitor borokno sara jibonno chubai tongthung. Obo hai kheno hasi khusi tongmanani. Hwnkhe nini khe tamo pharnai nini kukuino? Dukhu malai no bole. Tamo tongkha lengliya de. Phung kaham jotono no kolomani. Sachari mamui se songya ko. Tongmani bagwi video recording khaina suri se muitu manliya. Hinkhe kha khaio jotono kaham tongnai hinwi. Tabuk hinkhe ang mui songna nai tongo. Tamo songnai tong kisa phunuk rwgana. Go thepung bwchwlwi phatijak mama jotono. Khuna khe aram obo tamkhe bono bisi lasting long time narwgwi tonmaya ta. Hinkhe eko orai bwlai obono thepung bwchwlwi hinkhe ui thepung bwchwlwi hinkhe orai bwlai kosoi dalogwi hontalwi chasinai tini. Hinkhe ang mui tiyar khaigena haino hai malai phirano. Hinkhe norok ani video no phunai simi paithak jora nai tongdi, ang tamo tamo phunukman norokno ang try khainai ta. Satung tungmani saya da, loge loge se watwi ko tabuk tem tem wai tongkha. Thanda wngkha tini le tungliya aswk. Tabuk hinkhe tukuinai paikha kolom hwnwi phungo samung khaiphuru khe to watwi bai khubla hwnkhe tungphlao hinkhe tukuina kha thanda wngwi aram nangwi tongkha tabuk hinkhe. Hinkhe ri subnai hinwi tongo tabuk hinkhe. Agi hinkhe koyang boat gana o twlangwi khe ang ri subo do nobar nangya ta. O fan bo chikon jati hinkhe kotor hwnkha hinkhe choliya wngwi thangkha aboni bagwi chikon no atoto haino thepai nakha ta hinkhe fan tola twi phaikha yango. Agi khe ang dewal kuna o tongma ta. Ubrung jabro manwi rokno kisa jai khe rwbai gana hinwi khe khlai tongo. Ri rok sukha hinkhe belai kheno nok rok ubrung jabro wngo lete pete wngo. Khwtwng rok jai jai khe pin rok akorok thikhlai tongo ta tabuk hinkhe. Dudu chari gadi nini tutui no. Do thusinai. Nwng bono bahai khe dudu chari phunuk gadi borokno. Boro oro chari o. Nini dudu rok hai ba. Dudu chari phubo. Nini bwsa da nini tutui? Tutui da. Chwla da bwrwi bo? Bwrwi de. Tamsa tutui rok nang khe bamo. Kaham khe bam di ta. Muthuri di nini tutui no muthuri siri hinkhe. Oro muthuri ta. Da. Ani papa Edvik chini gogo beraina phaijak. Hwnkhe bo tabuk bini nana songbo phaina nai tongo. Naising tongo ta na? Nini nana song tamo chona hinkha mo? Ha? Opres. Opres to bo. Tamo hwn opres? Sprite no de? Opres. Tamo hwn? Opres. Opres. Tamo tubu naigana opres da tubu. Ih, bini nana song phai tongkha, ih, ko. Ih, ko. Bini pi kosmi bo phaijak. Hwnkhe bo khai naisingwi tong da. Bo aprais nwngna bagwi naising tongo. Kolom suka kokta sabai di, guys. Nini nansong tamo tubunani kok saka ta. Aprais tuna kok. Aprais. Ni so. Naigen tamo tubu kola bo. Aprais ni samani. Mamui songo, jang songpai kolom suka. Bo ano koibar phen tola hai de pi, phen tola hai si de pi, hinwi ano. Hingke bini dara no, bini dara kha, ayang siri saka kasa ta. Puila phuru kai to, iko nai sila pi dada, yang saka o. Nongkhor chide kwlaiya na, hinwi hino do. Ang sol khe joli jakha ta, samang sama. O Rahul, nongkhor chide. Rahul chide. Be thaichung taichung khe tongjak kha. Ela, pi, Rahul, no nongkhorya. Ang tubo tamoi. Tamoi tubo. Koi kotor aro. Ang da aprais. Kotor kwrwi hwnkhe bo chikon ma paikha ta. Kotor khe doi thap thanda ya hai khe. Oma asi kwbangma si no ta hani ato bo. Oma yo a ber mairang thaisa. Miya hotel lai mani bara kwbangma ano songwi rwo. Nwngbo tang musa. Abono dal misi rok. Aprais bo aprais. Gising tamo aprais ni lai gena do. Kaini kaithamswk. Tamo omo khai papa, omo tamo khai tamo, tabuk tamo bo? Omo thaichuk. Thaichuk. Omo khai? Omo khai ebre. Ebre. Omo khai tamo sangka bo abo? Omo. Eh? Saimiya khulungnai di. Khulungnai le? Tamo sabo? Tamo abo? Lobonga hindi, lobonga hindi. Lobonga. Chanda nang abo? Chaya. Thok de de na. Nang ano. Bo bini tutui no duduro chari kha bo. Hingke bwrwi khe chari sa. Ono chari ta. Hwnkhe borok khe thangpai bai khe tabuk, salbo thangkha, thangpai bai drop-no ekdom nokni ral wngwi tongkha borok thangpai khe. Bini tabuk Advik ni bini ma song khe, chwraini bini ma song khe, oni jaga thangjak hwnkhe ano oro kwlang thangkha ta. Khe tabuk hwnkhe ang mwkhwi chagrana o thaisuk thore thok saimaya. Omo sabo rohor, dara rohoro hinwi sao ani boyarok ta. Hwnkhe omo hwnkha khe moso guri do oro berma bo tongo. Mane kwran moso mosdeng tamo sombo rijakno. Hwnkhe omo bai ang chai naigrana thore thok siya kho. Mo moso kwrwi da, bohogo khe yogya do chaphuru. Yogya phano ulo khe bohok bwtwi khe sa, bwtwi khe yok, bohok bisingo se yogwi o chamani pore. Mo sini mankha na bokhok tamo bokhok, ice cream bokhok se mo, ice cream chamani bokhok naithokjak khe nang rwo ang. Hwnkhe aro moso dai tonwi rikha. Khe ang mai chaphuru khe khe chao ta moso dengno. Hwnkhe tabuk taste khlai naigra kho. Ani thaisuk bahai thoroi thok. Hwnkhe o thaisuk no kwrwi dang. Belai kheno thokjakha do. Ekdom khwimani, twimani, ekdom ojon. Belai kheno aram nangkha, omo chawi khe. Moso bo ojon ta yokmani. Swiyo si yokya bukhugo hwnkhe. Bohok yogo nang kisa chase nao. Hwnkhe tini ni video aswk no wngsinai. Haino hai malai phinai next vlog o. Next vlog o tamo content tubjaknai abo saimaya kho norok naisingwi tongdi khalogwi. Hwnkhe aswk jora twi nai tongmani bagwi norokno belai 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 kheno hambai. Hwnkhe joto kaham kwrwng tongdi, safe tongdi, tata bye bye.